ตาหาแล้วยังโจมาไม่เห็นยังแหว่งตอนช่างมาซ้ำมันคือยังเห็นดาวเจฟเฟอรี่ไอทีมอันแอนิเมตยังแมนไปจับให้ยังทัวแอนิเมชันยังมาบินบอกรถจงเวงสกรีนนั้นให้ประตอมาเทียบคือเจฟเฟอรี่ไอทีมอันจังยังได้เจฟเฟอรี่ไอทีมอันคือกลมน้องบ่ยังทัวการชมวยนั้นไอทีมอันเนี่ยการชมวยไอทีมอันแบบไปเตียงตันไหนโยปีกันหลายงามมวยย่อมาประหารเรื่องของเตียงตำไหนปีกันหลายงามมวยให้ยกตัวทัวการลบอัปเดตได้จังมั้งอ่ะเอ็กเตียงปีนั้นจะบอกไหมสำคัญเกย์เอายังอ่ะใส่อ่ะเมื่อเกย์เอายังอ่ะใส่ยังโยมันโยมาประหารกันหลายนี่มันนี่แต่คือยังแต่โยปีกันหลายรีสอร์ทน้ำมุ้ยได้เกย์เอาเราเอายังอ่ะใส่ตื่นบัดเกย์อัดเอาเราเอายังอ่ะใส่ที่ยังแต่โยไม่กันโอ้แต่ฮอตฮะเอวิไอมุ้ยเกย์ได้เฮดเดอร์ยังอัดสควอชเฮดเดอร์เกย์พร้อมจะโยไม่มันโอ้เรื่องกับพาสเวิร์ดแล้วยังคล้ายทางเกย์ได้พาสเวิร์ดตอนที่ยังสควอชพาสเวิร์ดเติมยังอาจจะใส่แต่ดาต้านะบ้างนี่ต่อแต่เกย์เอาไอ้บัคเกย์เราจะพาไปเล็กหายหรือก็เกย์เพียบพาสเวิร์ดยังหายยังไม่กระโยบานเลยต่อจังยังมาดาวเซตเกตหายหายเซตยังมาเห็นมาซ้อมมันคือยังพอไม่เสร็จดอทไอทีมอะไรซาแต่ไม่เสร็จมวยนึงไอ้พาเชียปุ่ปุ่ยอิเลเมนต์บอไอทีมอะไรขนมนึงให้เวเรนเดอร์เตจิสแตนบอไอทีมอะไรมาจังมีนเซตปนังยมสรบรวมมาหายนึงไงแนงคือยังประตอดอลเอสเจ๊ถึงแอดรีมูสี่แอดคลาสกับปันนั้นคือยังไอทางไงนั้นยังเห็นไปชอบหัวกลายตราเวอร์ซิงไงนี้เวียแต่ต้องชมวยนั้นจ้าว่าสิบปีหมดนะแต่ต้องมวยสิบปีลิงมวยชามวยไอปันห้ากลายนั้นเก็บแผลระเบียบเพิ่มไม่เสร็จไม่เสร็จสำหรับฟังชาสำหรับฟังแคร์นฟังไอ้นั้นเก็บเพิ่มยังไม่คัมเพลวีชมวยนั้นจ้าว่าสคริปต์โอเคต่อจังยังโจดอลแอดจังยังเรียนปีเซตเกตเนี่ยยังมันเกตเตียงม้าให้ยังมันเซตทำไมทำไมตาวิวเวนตามยังเกตยังลูปจังปีออบเจกต์ให้ยังจับดังเซตเวียตึงมันฮะย้อนทลายบอกออบเจกต์ยังเซตโจขาดหนึ่งมุ้ยให้เรนเดอร์ตึงไอทีมันจังไงนั้นยังอัพเพอร์เมสเซอร์ไอทีมอ่ะหรือก็เมสเซอร์ไทเทียนเองผัวเมสเซอร์ไอทีมอ่ะยังดังไอแบบซ้อมมันคือเวียreplace เป็นฮะ replace ของทั้งเช้าโดยยืมเพอร์อินเนอร์ไอทีมันจังยังมีวิธีมวยเตี้ยไม่เสร็จบัตเจอร์รีวิวประวัยอ่ะคือเพอร์ append prepend after หรือก็ before จังถือมวยหนึ่ง append ไม่เสร็จคือจีไม่เสร็จมวยได้เวียเราเอายืมเพื่อการ add content ในทางของ element ในยืมจัง add เป็นฮะวิ add ต่อโอมาท่าย่งจองแอดแท็กไหมจะอ้อยพีสำคัญพีบอกยังมีแท็กฮาวเอามาท่าแท็กเฮลโลจังยังอ่ะเพนซามแท็กไหมจังเบียนหนังจังเฮลโลซามแท็กไหมเนี่ยปรีเพนคือแอดขันทันนะแต่แอดเนื้อปีคางหมกเปลี่ยนทับปรีเนื้อปีหมกอ่ะเพนเนื้อปีคางของยังสแต่แอดขันทันไหมจะอ้อยเบียนแมนแต่ยังแอดแอดแหละขณะปีมอยปีคอยปีมอกเตะอัพเพนคือเนื้อหางคอยรีเพนคือเนื้อหางหมกนี่จ้าอัพเพนรีเพนนั่นคือจุดตัวตาแกนิยมเผลอเฉินปู่เป้คลั่งแกอัพจังเผลอบกสมาร์ทบัสเซนจียังเผลอไอทีมออสวีดิเพลย์จ้ายังเถอะเผลอบกสมาร์ทคันทันบกสมาร์ทนักน้องโกนยังอุตส่าห์เอายังกูเวียต่อคันทันเอาតែបើយើងអត់ប្រើនឹងទេយើងប្រើ append មិនបាច់ប្រើ box ស្មើទៀតទេអេព្រោះវាបានមួយ append មួយបានមួយ append មួយអញ្ចឹងឡើងនឹងអញ្ចឹងកតកន្លែងនេះគឺយើងប្រើតាមរយៈ jQuery ឧទាហរណ៍ថា var t1 p ស្មើថាអញ្ចឹងយើងបង្កើត variable t1 នេះស្មើនឹង take p ហើយកដោបដោយ take
chẳng mà line nâng kha tha create element chung môi nâng at một phần hay à và khi at thú nhưng phần đồ lá phí thật nhí kha tha create element phí đòi đặt thật nhí chung môi nâng là bị bạc cát tam nhẹ chê quarry nhưng trong bạc cát môi nha các bạn đấy tụ bay chỉ dương bổng xe câu chê quarry dương ai bạc cát element tam nhẹ chào bác sĩ có bán chế query có bán được có tam giờ ấy thêm all các bạn style này ca create element thằng on nó cứ alo thằng on nó không có chế query phổ biến chỉ sai tầm mùa gì bị ăn được kèm ai bắt đầu mà tiếp anh ấy là biết tam và ca tam đò mà document đó create element cái create element p hai ban do inner thật mình ha append thật nhí tới cho element p chúng p bao dương miễn sẽ hấp hái dương chấp làm append đây kia append thạch muốn thạch thu hay năng thạch gì chúng sử dụng má vị ban này kế thạch bài năng cho kia chúng năng append ta chúng nhóm cho ta họ p append năng áo ấy append bây giờ năng nhận mạch chúng anh đi code dương mà xong mà nhé code bao dương mà sao mấy dương ban loop trên pi article đại miên phần mạng object nhỉ phần mũi vậy miên phần mũi object hai dương chạp đám và cắt thành thân hai đạn bột mà ở à lỡ dương up trong phở inner ở up trong phở item ở thì đấy dương trong phở append nhưng đồ mau phở append mình ở à lỡ về đại phở append hai nhóm đạn bột mà này chỉ mới bị tranh output dạng mạnh bộ smart on của append nè ok line mất ok up ấy thử ấy up ấy tề để sai kế dương đạn khéo lù chẳng bia do à cẩn thận nó append tới can này là món chàng cho bởi dân nặng nóng lô vĩnh mạch đá ghi dòng mạch vĩnh là nhắn đặt nóng lô miền hai lô mà đó dân thơ ca pen mùi lô mà đó thơ ca pen mùi thử ấy kinh chờn ấy chắc miền hai đi chân chờn chắc dân đặt smartphone mà đai máu dòng mạch đá chắc smartphone mà đó thở vĩnh để xa ta thở append lúc chung tìm muối via thơ ca dọc đặt cho hành thánh hay append tờ lúc chung tìm bí append mà đoan tiết via ở tờ clear đại ta chai phù append cứ via to trăm nơi còn lại nhận tụ bay chỉ nơi không lúc cả đạo cho bởi nhóm đô tờ ý thìm ơ vấn mạch đá tên này bao dưỡng ban tầm mùi ở trong khối để xa ta ê thìm ơ cứ lúc mà đoan đặt chỗ luôn mà đón lại chỗ replay hạt trang hào vậy append cứ viết chấm chấm chạy chân là việc phở bao dương bà xin chỉ dùng phở append công nặng kéo lụt bên ha luôn mà đón append chỗ tờ bà dương nặng kéo lụt to tập phở bộ mà toán nên là nhấn tỏ lấy sạc phơ mới nẹ đạo toàn mang phơ thơ là nắng máu nẹ bài thơ hay đô tà phân tử chân chớn hát ấy lâu dạy là nắng mai này tha à khẩn thân nắng lưu mà đó ban mùi viết tà phân mùi lúc chung tí bí khẩn thân nắng miên bí khát bà này hay bí khát tà phân mùi tiết nắng là bầy ta bốn miên mùi ta bê khẳng thân miên pi tiết bốn mùi tiết láng láng bầy đấy lúc khoảng ta pi chôm ăn bầy khạt ta bê chôm tị bầy láng no mạn bầy tham bầy tiết của mùi đấy khẳng sập bao viên chẳng nhẹ đà thua hái có dương sạng coi thua mà đoàn tiết hay ập mơ cột nhộm chẳng mơ dương miên mà ta thêm ai thua bàn ở bởi dân thuộc bán chặt tục thay dân vô bị flow này cá lúc đã ta máu hay vô mà pen
cái này nó nhầm lầm ắt tí đại sao ta tâm mục tiết có vì miền ở nưng này cái này đã ắt sao sầm khan nhầm ắt sao ni tê nhầm trả tới tại vì nhóm mình ốc chạch tên này mà nhóm thở âm đi mình linh này mà hay tạm mà nhóm thật càng lụt chắc là pen vi to vi khăn khỏi cái này là hột bà pre pen cứ vi to vi khăn một buổi chắc thôi vì mình không nạp order nên chắc là nhóm đô order vậy lệnh mới lệnh phí hay nhóm thở pre-pen mình cho mơ bên chân hiền nhắn mạnh 4 em tỏ chắc là pen dương viên chân lệnh mũi lệnh phí lệnh bay lệnh bôn là phèn lỡ nhóm đô ta chia pre-pen pre-pen chọn cái này mồi nữa nè chắc viên to pi pi ở tháng một quỳnh từ bốn viên lưu ban một chốn muối à muối tiết chung đi phí to là hột chắc pre pan to là hột từ bây giờ pan viên to pi tháng khổ quỳnh chè nghe quỳnh để anh em cà phê pre pan này chế ngập pen hay nướng pre pen dương ai thở mà nha các bạn sẽ lời dân cho ngập pen chân giờ pen tứ là rổ bởi thì mở dưỡng lúc hai hai complex a pen tới hàng kéo bỏ đặt pen tế ốc chân tế là e đó description
Còn nhẹ thua hay nhưng chẳng ở dân đô tập thở for in mình hay do để ta mà display mà giờ để ta bỏ object mới mới display display màu quanh má so ta p tập thở for in giờ sẽ làm trong tiền ẩn em lực ca thở for in dân mình đô tập thở for in mình trong thở for in khen nó kịp trong từ đá đi tranh ăn để pha nhỉ trong p thở for in dân thật thua dạng mạch tầm bấy display màu nạc nâng đi vậy tập càng gì bao giờ còn mà chơi tập hợp for out plus for in thầy chân thay for in return chỉ in đặt ngay rồi đấy we are return of my name trong bảo ban in đặt thái dương vô in đặt xe tan đi mất này, tập vào bậc cao object nhé. Linh tới ní dân bên hai bậc cao object màu môi xanh này. Mà object nhấn. Cao hai trăm phép nhầm. Hai dân từ xe function. Ngành bậc cao object chơi bậc cao ớt. Xin tạ vi trà mất. Từ xe mất này. Bạn object nâng mùi hai dương là save function nè cái này pen hàng nè cái này pen hàng nè call function cái này dương chấp nam từ save chấp nam loop trên thì object bao dương anh ấy vô mà bị nã hạt bao dương vô bị âm đi thử hay tham column as a min nó hạt về mất tầm mới dân chập đam lục đạn chân lục đạn lại nè lục đạn lại ấy thì bao dân nè chụp mấy ai thua anh nhóm ấy nhóm check mà nhóm phép thang anh đang check hai up thua anh nhóm tiền lá gì vậy mày lá gì có sơ từ tiền đi nhà hàng nếp mơ video nhưng mà đâu chưa sơ ra đâu
Ta nhóm chơi với dĩa thừa. Nè khai mau thăm mây ạc tuôn hay nè đại mau hóa ngay có ạc tuôn này. Chẳng ở lấy ta, chẳng dân chi dếp tờ tê hiểu hào nè. Bạn thua viên mà đang tiệt mà. Cái nhóm chẳng chạy mà á. Thì ở thang này đang nhóm chạy. Bạn thang mau ạc ở bạn tòa mà nè. Chẳng ta quên nhóm ạc dễ lên tế thua mà. Còn ta thua tao video nhóm này. Ở mình ai của bạn, ở mình thả lô sẽ cho anh xem này. Mơ video nhóm 2. Rồi có sắp lấy nhóm ở trong mơ. Ai thua nhóm mơ. Bộ bà sân màu anh chân ở thua sắp màu phênh màu ở toàn đây sao anh. Anh mới hiến hào gì nè. Tạc chân bê đẹp bờ for in. Dương đăng hai e nâng cư mà mẹ ban object cả lại nâng tề tự ban index số môi bị bay buông phẻ mấy chăng mà. Chắc là bây giờ xe mà việc bán to thả xe hãy kể tam dễ chung hòa đấy sân của dương đăng hai ở đấy này article này index ấy kể. Index tí số mấy cả số mang lệch số nâng. Dương đăng hai thả e việc ban index số môi bị bay. Chắc lúc mà chôm e số lúc chôm tí pí e mang rồi. Chân chân còn replay cả lại nhân má. Ok. Khách man này. Tập bắt năng ta hết ai dân của bạn này. Lệch ơ hả linh mà. Đọc chân ta chụp khối đơn nghiệp nghiệp này. Lệch một kim bằng đạp được sao. Dân nạ lệch xôn có thở đấy mà đáy ban ta lệch xôn năng bồn. Phủ dân chân đây là mấy tam object chân chân đại e. Tại sao ta e nó bị bỏ dân. Cái ta chẳng bắn năng dương. Ta mê hiền tiết của mê hiền dương nơi chờ nó. Ta append prepend hai hai nơi after hay nâng before. Chẳng after hay nâng before có chỉ mê sớt mũi xâm lạp thơ ca add content này. Add content. Bắn ta là biếp add bao viết cư. Biếp add bao viết cư miên lại cả nạ copy append hay nâng prepend. Chắc nhóm ta hàng khéo ôi mớ, tệ tông cho mùi nâng, áp thở. Nên phải chạy tích áp thở cứ ad nơi bị hàng khối, đôi ở áp hèn đấy. Còn ta ad viết, admin space, admin line bởi kì. Before ad nơi bị hàng mục. Trong khi chẳng kì ad phần thân tích tuôn mà anh chỉ lạc cả nạ. Ê thiểm ơn, đôi khát đầy dương anh mấy như thế, lạc cả nạ tích tuôn tình. Ní là cái này thay dương add thật từ tại ao gì mê nhỉ. Example bao dương. Dương thua anh chân đáy dương add lại cái này thật. Tả lấy những copy ở nàng ai mơ xuống. Prepend mà nhỉ. Chân nhóm copy mà function nâng mỏng. Bởi cả pha thơm mây mắng. Trong dương compare thế này. Mấy đứa xa ta append prepend nâng vì tệ tôn mùi đôi mùi. HTML mình hạn đôi gì là việc phở cứ dương sản phẩm so thành thân đôi khi nhất mình lấy dương phở viết cho nụ ai kì bởi xin thì dương phở HTML nhưng cho nụ ai ca phở ai operator box mà nè phần chắc như nạ tha
jQuery HTML dot HTML. Okay. Chẳng nhóm tờ rolling bỏ jQuery dương chạy mà. Chẳng nhóm đã đăng hành. Hai skip nhóm tờ xe đăng hành khổm. Okay, chẳng nhóm tờ xe. Copy vì slide dương mà bên mắt. Nhóm ban function mùi vậy nè. Function mùi đàn mình mùi thay áp thật thết. Hai câu lại nhé, cứ kê append element bỏ hụt hiệp nên hai dân cho append thay tặng on nắng tới nó hụt hiệp chắc nhận đạn mệt muối nhưng đạn hụt mà hầu hụt mà hụt dân là những miền đó hụt muối nít tỏ chắc dân chập đam ram mớ chắc miền hai côm nó bao dân cứ chắp đám append mình hãy add thịt miệng ái lớp bị jQuery không mẹ bị kè à bị này element này nè element bị chẳng dân ai lớp jQuery này append vía máu bị khang khỏi hụt hiệp chắc ập toàn khởi ấy ở xa function dương ập toàn bán ập toàn bán hàng chắc nhóm hai viết mình chơi tại hai gì nhóm hai là bên đại document load trong bên hai to tại ấy thêm ở tranh rục riêng hãy hai à hai chấm hai ập thật thật function dương mà khởi như thế I love jQuery mà chắc là ní khởi sau trade pocket để sao take two nó vừa include take i element take i này từ tao mới đọc take miền ha dương do bị take lớp nắng từ replace cho element mới nè đọc take miền ha dương do nắng replace cho nắng ha set take lớp nắng máu nó ngay element nè ai chơi query nè big nè cứ element sao thom nắng mà nhưng trong đặt thi của bạn, ấy của bạn đấy hà so ái ái mau bị bồn nhưng ai thôi trong bán hay dương chắp đa mặt pen mà chân áp thơ nó cứ vi render máu nế render máu chia lẹ cái này vi score tặng on mình it take it thêm on nó vi render máu đây ớt khó ai bị áp pen hay pre pen này vi score được kìa roll method bắt chơi khỏi đi score được kìa ta là tờ mơ slide cái lại append mà nhé function đôi khi nhỉ cho mơ via via append nhàng mạnh vi tranh đục riêng nhàng mạnh function append thật nhưng mình function mỗi đáy okay. Append thật chẳng dân thở miên đồ lá phi mùi vì có miền P muối chúng ta hello và to mà tiết dân chạp đám hai function đằng đây append thật về đây document load chop dân chạp đám thật cả append thật nâng màu để chẳng mơ vì append nhỏ mạnh vì append ba này kế thật thật hai là ní thật đây mơ output dưỡng pen chẳng nào trong việc mình ai khó khăn như thế chẳng cái ai khở nâng bàn tại phía chớn a pen khẩn thân lẹ khẩn là element chớn chớn kê phở a pen đưa có pre pen đấy a thơ before ai nâng cư dầm chống cua ta a pen thạch tịch tuôi ta lơ ý mệt trong phía trở nên khơi kia phở trở tập văn đang tẩy gồm nó viết cứ gặp pen được khi nhỉ gặp pen free pen được khi nhỉ tập
tao chẳng dân ta copy copy slide mà thay thua tam nhau mà sầm khăn dân cha copy dân đăng tha cái thời ca ấy khăn cái hai đồ lá phí cứ thời main element phí nơi hàng này ai anh ấy hai ai làm chí cứ thời main thay ai làm chí trong pe đài này dân mình cho ta hai gì cứ dân hai là pe đá document lựa chọn đồ lá function nó cứ document lựa chọn chưa qua đi hả? Sang nó lơ web bản Telegram mình web này. Sang tầm confirm code thì tương sao với lại không chỉ tìm học tiếng nói tiếng Anh đâu. Copy function P năng má hay dừng hai viên một phở má chẳng chắc bình ngày năng tớ dừng trong bậc ca đi là mắn thông mây dây muối dừng ai bậc ca ta mà là biếp nè à là biếp mà xong mắn à pen card ai nắng dừng phạt là rạch máu có bán đập hờ xảy nhạc bệnh tình năng có bán đấy. Đưa coi là biếp mùi tiết, nông cạn này dân ấp trong và ca chỉ lại cái nạn khát ấy trở nên dân trong và ca ta thầm một cái ở P, đưa coi là SA hoặc là nạn đấy dân phòng ngang và bài bó phòng ngang nâng màu của tôi mất mấy sân ạp thơ được bỏ free pen A thiểm ở đưa coi là SA thằng ơn nâng vì render ban ta chỉ thiểm ở đây là mặt này mình và ca tha to tập hợp sử nhạc bệnh tích nâng tập render ban này nhóm phở thì nhá bệnh tích nắng đời xa tại kì nhóm phát vi trở lại thấy hiện thấy chán mấy bạn ha ô phụ thuộc tập phở thì nhá bệnh tích chẳng bạn bệnh tích nắng bạn ban render tới chân chỉ ông bạn điều nước chân chỉ rụng riêng điều với chân màu mày chẳng ấy nhé đời xa tại bờ sân thì phở nhóm phở vô tết cả nắng vi error mà vi tìm tia dân thấy kế bột to string là hột bột to là hột. Vì tìm tìa dân bột to là hột chẳng. Ta to ớt thử, khơi nhân to ớt thử. Cho vật tốt. Có chân e rơi. Chẳng mới chân e rơi chẳng áp hột vi chân mạch. Áp hột vi chân mạch. Áp hột dân ớt miên ấy thế là bạc bạc ấy. Đi xa bị e rơi. Dân to xuyên không xin tạ mạch. Unexpected cân bạc ấy. Đi xa dân to ớt thử chẳng nhung. Phở vị thi xa mỗi một thang nhưng sơ to sting trở nhưng phở bạc tích. Ai dân phở bạc tích nhưng ai thang trở lan chẳng bán cho của tôi trở lan. Ai bảo má à phần nắng viên chỉ nhẹ render à bộ phụ element điều thằng ớt nắng. Chân chỉ a thêm ớt element đá chỉ lại cái này plan thạch. Chân bộ phụ plan thạch nè. À nếu hãy cái hai thật plan thạch về tranh má. Khơi cả khơi ai dân khơi nhận cái bộ hai plan. Bộ phụ plan data.
chăng nơi bị khói cứ bộ đều bộ thay cái thằng ông nâng tề là p chân khéo cứ chia quậy quậy đại dương anh mơ miên trục riêng mình anh nhưng mà chăng cùng cho làm ha toa tập hợp bạc tiết tập ai ra đời chân chỉ trục riêng cùng cho làm chăng vậy đà chỉ nẹt ran đờ vì ở trên trục riêng cứ bộ máy sờ thằng ông đi tiền bộ máy sờ đặt pen after before pre pen ai kiểm ở lại nhanh tiền đấy để trái mấy còn tập về hiện chóc xưa tới hai tập thời thằng nhạc bẹt tít bàn ran đờ trên mạo bàn còn trắng ấy trắng ran đờ trên mau chỉ sau tre chỉ sau bộ lên nắng tại sao đặt bộ thẻ on nắng như bộ cát nắng hãy dương chập tám do mà lên đầu viết lên nóng làm bài sơ ăn thơ rồi có pre pen rồi có anh hay sẽ bài tiết cứ dương thời sản nạp ha chùm nuôi dương từ xe trở lang ha trở lang nào thì bài tiết đi mến đi tiếp pi đi mến ní mau bây giờ nặng thật đã hello má mình chơi hello nâng ní có thật nè không ní có thật mau bây giờ nặng thêm pi nâng tại ao ạ y là mình nâng viện đó viện hai viện đằng sau là căn và phải bao giờ ta sẽ ai đi chăng chăng đi ra ai thì thi pa là cái này block element ta ấy không đáng viện sầm khăn viện up khóa viện đăng tờ render ta tăng của phải thi cho block element chăng Hãy
ແຈ້ແຮງຊິຫມູ່ໃຫ້ກີ້ເທກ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 ເ
Cột kèn trái à, tranh lơ khó mà nâng ấp đắng. Em có bị đi phai nó thì cho em không mà sao. Mà có dễ chứ thì khó. Xem khăn mơ hụt hụt nắng. Vì dạng mạch. Mình spai hụt. Hụt nó mình spai dạng mạch à. Mà vậy sao này và chạm mũi tiệt đá và phụ image chị inline element chẳng việc pen ban đặt phụ inline được khi nào chẳng là pen phở ban đặt before after tiệt và phở pen toa đặt element ấy chia block element chẳng bà sân chị đã append up cho nhỉ để xa ta image cứ chia inline hay dân thả append cho mùi nó inline được nghĩa hay dân thả append up cho nhỉ để chạm lại nhận anh đang lạc nạ khó khí nhỉ kéo bình đứng cô nó viết thả thả nạp to phần thân vì một vị khối được khí dân dân s dân a hai remove ta remove dân miền đây trang ban dân hiện trang và skip đi dân click lên hạt nâng muối remove thấy su mấy sợi cẩn phẩm lên trang mà trang à, chắc mày kia là trang thật vô là đang gì bị ấy chị bỏ phẻ. Ta chẳng remove method bắt chế query ní bạn này thay viên bật cắt method remove hai nâng em thi mau phi nâng chẳng method phi nâng có nó cứ dần đạt bằng bắt element nâng chào phần tay bằng bắt viên miên lại khả năng thay bắt tơ thằng ớt được bắt tơ dạng mạnh bắt nơi bằng sau sẽ xin em.
ចំពោះ remove message យើងនិយាយពីការ remove message message remove នេះក៏ម្ដងគឺសម្រាប់ remove selected element អា selected element ហ្នឹងបានន័យថាអា selector ដែលយើងហៅវា access វាពីខាងមុខហ្នឹងហើយដាក់ remove ហ្នឹងមានថា selected element ហើយនឹង it child element អញ្ចឹងបើសិនជា div យើងមាននៅ element នៅក្នុងនោះមាន p មាន h1 នៅក្នុង div នឹងដែរហើយយើងធ្វើការ access ដុល្លារ div នឹងវាចាប់ផ្ដើម remove div នឹងខ្លួនឯងផង remove ទាំងអ្វីៗនៅក្នុងនឹងតែចំពោះ message int remove តែឆាទេអត់ remove ខ្លួនឯងមកថាក្នុង div មាន h1 មាន p តែយើងប្រើ access ដុល្លារ div .int អញ្ចឹង div នឹងនៅដដែលតែបាត់ element នៅចឹងពីហ្នឹង remove ដែរតែ remove ខ្លួនឯងហើយហ្នឹងអត់ remove ខ្លួនឯងចា៎ចឹង remove យើងមានតែប៉ុណ្ណឹងទេចា៎អញ្ចឹងខ្ញុំតែអញ្ចឹងគេឥឡូវចូលមួយខាតយើងមិញវិញណាយើងមានខាតស្រាប់ហើយអញ្ចឹងអន click លើហ្នឹងលុបអាហ្នឹងទៅកូដចាស់យើងគឺយើងប្រើ fetch ហើយយើងប្រើ function មួយទៀត remove cat remove cat ខ្ញុំដាក់ cat ចូលណា style ដដែលណា style ដដែលតោះអ្នកដែលអត់តន់មើលម្ដងទៀតតែបើអ្នកតន់ហើយខ្ញុំមើលដែរអញ្ចឹង remove cat ខ្ញុំចង់ប្រើ method remove មានថាបើខ្ញុំប្រើ method remove ត្រូវតែចាប់ដល់ cat នឹងខ្លួនឯងក៏ម្ដងយើងចង់ remove អីបាក់គឺ remove call ត្រូវហ៎ remove call ហ្នឹងត្រូវបាត់ទាំង call div call md sm ហ្នឹងដែរតែ row អត់ remove ត្រូវហ៎ row អត់ remove ចឹង remove កន្លែងនេះមានថា remove itself remove itself ប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងពិបាកនោះគឺអត់ដឹងថាពេល click card ហ្នឹងយើងចាប់បាន card នឹងអត់អញ្ចឹងកាលនោះខ្ញុំធ្វើមិនខ្មិចយើងមានចាំអត់មានចាំអត់ឥឡូវប្រាប់ខ្ញុំតិចខ្ញុំដូចផ្លិចបាត់ហើយអត់ទេចាំ alert វិញចា alert confirm តែ alert confirm ហ្នឹងកាញ់វាក្រោយសំខាន់ click លើ card ហ្នឹងដឹងថាយើងចុចលើ card ហ្នឹង function ហ៎ function មានណានេះឥឡូវ function មានហើយឥឡូវ save មកទៀតនេះចាប់តាម ID ឥឡូវធ្វើមកចាប់ចឹងខ្ញុំឧបមាថា card ហ្នឹងខ្ញុំចាប់បានណាខ្ញុំឧបមាមកសេក្នុងហ្នឹងហ្មងយើងបង្កើត function យើងដឹងថាយើងបង្កើតទីអាចយក card ហ្នឹងមកបានណាចឹងខ្ញុំដាក់ដុល្លារបើយើងប្រើ method remove ត្រូវយកអីគេខ្លួនឯងហ្នឹងព្រោះយើងចង់ remove card ចឹងដាក់ដុល្លារ card .remove ហើយត្រូវហ៎ត្រូវអត់បើយើងប្រើ method remove អូខេប៉ុណ្ណឹងឥឡូវអ្វីដែលយើងត្រូវដឹងគឺកន្លែងដែលពេលដែល card នឹង render ចេញមកចុចលើ click លើ card នឹងចាប់បានដឹងថាយើងពង click លើហ្នឹងនេះតោះឥឡូវយើងថែម on click លើ div ហ្នឹងត្រូវទេហើយបន្តមក function remove can បោះឌីចូលថើអត់លើកមុនចាឥឡូវហ្នឹងមានសិទ្ធិភាពទៀតអត់យើងមើលនេះផ្សេងទេយើង lock មើលសិនថាវាដាក់ដល់ function ហ្នឹងអត់ lock មើល can អូខេចាអានេះ error ផ្សេងណាបាច់ខ្វល់មកវាខ្ញុំ click លើ card ហ្នឹង
clear card nâng ban deal mùi nâng mộng ban deal mùi nâng là lỡ dân chạp ban ấy chụp chơi ấy hay khơi bạch ca đấy thì mù bạch ấy bạch ấy bạch anh đang dân thờ remove mình ha dân thờ do card nâng remove luôn anh ta bởi dân phở im thi thôi mà chữ phở im thi mình do khát năng remove im thi vậy mình do khát năng đọt im thi nè im thi năng remove ban tại element chân nó sao khát chân dân thở dôi kể dân đăng tha khát cứ nơi nóng can cục rốt bó rồi thử chân dân thở do parent bó khát năng cứ rồi đọt im thi chân dân remove tại khát năng nóng đó dân ăn remove rồi chào nhưng bật ảnh mùi nhưng tục em thi vậy đó nhưng lộp bật tí phí ồ, nó lên à lấy sai kế ảnh đứng vì chị cha bó rô đằng ông chân dân tay mùi mê sơ đang ắt thở gì chân ắt thở gì chân dân thở khó đi mùi nế chân khoảng chị ấy chạm khó muối ca phở em thi phần tay dân ai phở em thi bán lúc ra tại dân miền specify class dân mà mơ slide dân to tiệt dân ai remove ta mà dạng specify class em thi miền specify miền miền ta italic remove cho em check mơ xe nhé lên kèm đó thè empty specific remove specific dân tờ xe cốt miên tảnh hãy dân thấy chơi search mơ cùng ai tập bê miên tảnh hãy đăng thường mình nhưng mơ đọc cho mình bọc viên má in thi nắng viên miên ạch lạc phở dân đặt specify vô mũ đặt kết chân lẽ khăn bao dương phở in thi ở ta đi để ra ta container viết thở miền chân việt miền remove ta mà dạ specify id và remove miền ta in thi ở miền chân dương phở ba là thầm remove chân dương ta chân dân vô là nè là việc remove em thấy cứ remove tay cha bằng vi tế remove cứ remove tăng luôn này ai chẳng ngờ thay khát đi mạch bằng nhóm vô khát đi máu mạch trở trọng remove bàn chẳng mình chẳng ngờ lại là nhóm đặt đồ lá khát có đó nhóm đặt khô thử ở đây là ngày nắng nhóm đặt đồ lá khát vô mà tế của rít bằng tay họ đó nhóm mình ông mà thay trong remove phí mà thay đặt đồ lá phí thế đồ lá vote này phì thì họ đo như bạn chứ thử ấy chứ chờ anh ấy đợi xa tại ba là mà tới dân băng mau vì nào vì nấy mau một thử chắc bởi xin chỉ dân đặt vote này khác ba này tha anh đứng chỉ y là mình khác đừng miên nó không ai thèm ơn ta sẽ tha ai thèm ơn miên y là mình khác đừng ơn thì chẳng dương ọt ai đã quote mang tế của quote vì cực hai chỉ string này element nâng quỳnh chẳng khác dương chạp bán về để click việc ban mà điều call nâng mốn hay dương chạp năm thì mua việc tự hay bờ xương chỉ dương trong implement mùi ở lợi confirm nhưng bờ ca mó confirm thế đây confirm smart nâng confirm
miếng súp. Bà sân chỉ khăn nắng. Mà trụ. Mình đây thả mạch. Dư sở cho chạy kế. Trụ thì mô tần. L. Mình này đây. Ok. Chẳng. Chập nam á. Cancel. Thả lại. Click đưa tiết. Ok. Bạn bạn. Chúng đôi khi đây suy đà lớn. Suy đà lớn dân không phải. Ta rolling. Suy đà lớn sân mạng. Hay copy code kì. Hay cái lại every size mà đọt vào dù nâng cái lại nâng cứ chất ok. Để nhung thua lọc hẹp chẳng. Chẳng in thi thì mũ. Ở hai miên tập văn nâng. Tay mùi tập chất chạy sáng. Chắc là lớn dân hoàn toàn về để chân thì múa và tập các function nâng muối hay là time cái lại nhỉ về để về render máu time on click ở vì chắc mình thấy raw cat mùi muối về để về chân chỉ được riêng về min event on click nâng nâng muối hay hai function nâng tự function bao dân và cả chà mình function kia và cả tốt tết kia dân và cả kiểu này hay đặt đi ha, bỏ đặt đi cứ vô à current cùng click năng ngặt bàn này. Đi nó cứ refer ai cat call of đi nè. Chẳng phải đẹp chứ dù. Thật lớn của bà ạ. Mình đã ốm đi hả? Mặt đen chứ. Mặt đen. Mặt trực tình hành. Mặt ngã đen đâu mẹ? Vâng. Mặt đỏ. Mặt hợp bì. Dù. Thì tôi thấy mặt hợp bì. Mặt đi chỉ chung vào để chúng ta làm ra sao mà như đây ta về hoàn toàn em sẽ mang lại hoàn toàn cái bên tôi bạn lên ghép bạn ghép dần
Đặt mình ai cho lọ. Lớn dân to môi tiết cứ chê của rí xì ác lạnh.
nè chẳng mày hiện chơi phơi xì ai khác cứ gom nặng bao giống mà tần coi bậc ca xì ai khai tề style là biệt từ xe cứ nơi thành đá xì ấy thành đá khoảng hai dương chắp bắt đam ad khác bao xì ai nâng cho mỗi năng ai thì mở bao giống ba khỏi chơi phơi cho nè ad toàn chẳng dương miền ad khác mà sớt hay nâng xì ai không chẳng chấm bua method at khlang 1 ni kư jeung phae samnap at 1 or more khlang 2 selected element I remove jeung samnap remove khlang chao hai toggle jeung we check mơ tha khlang nang mien nau ba ton mien we add ba mien hai we remove a nang chompoh toggle hai cs jeung set style a we mong set na nang mong ot khwal tha mien khlang nang ot hai ning chompoh 4 method nang kư samnap manipulate chmuoy nang cs này trong ưu tiên hoa hai dân miền external style sheet nơi cái này nè cái import thân muối hay cái blue này trong bây giờ dân miền cái pi nâng hai dân chập đam add cái nâng tạo element bao nhiêu đòi thở tam nâng mà này add one add two pi nâng từ tua bán cái blue trong này cái blue nâng cứ từ tua bán color blue hai điều cứ từ tua bán cái important trong tam bất element ta bong ni at mean khlang nang te pe da code render rư ko pe chuich button ai nung jeung tu ban khlang nang hai muoy tiet chompu khlang men add ban ta muoy muoy ni pu element muoy ai mean khlang chran thoe mean id ta muoy men ban dai mean khlang chran anchang khlang bo jeung ai add ban chran tam riyek dot clear muoy muoy ban anchang jeung ai div nung mean khlang important phong mean khlang blue phong rư ko mean ai tiet đọc clear mà chăm cực bi hình ta cùng vô trở lắm á dương là apply ai selector trở nhưng nạc cực biệt mình men đọc clear tệ đã biết ta class dương nạc đọc clear class trở nạc ai element tầm mùi nữa rồi bảo class trở nạc ai element trở nữa nhưng nạc đọc clear còn ta chẳng quên selector nạc cực biệt thầy chẳng cùng vô trở lắm ha selector trở nạc đọc cái này làm chắc lấy những bậc ca pha khéo mà muốn miền này khác ta mặc toàn là linh chơi phở đi thì mau dương đi đọc cầu chào lộ đi chào ấp vậy tới những bậc ca pha thay ta mình nè trong ô của má hai dương miền image muoi nung hai dương cùng rô mà nhóm cứ apply style ao image nung rồi có style nhóm mình nơi bị khéo hai vậy nè na trong phở hai châu phở từ ba mẹ chơi vừa đi trong ông mà tha image nung nhóm đặt viết viết mà rồi có đặt gì bạn tha đặt phi hồi pixel hai phi hồi pixel đấy kia cân nâng chẳng ai chấm bố phí rồi chấm bố phí chẳng chấm bố class element á để trong ba nè style nâng vô tập hở vô tới dùm đại thang class text style chẳng chấm bố text style nhóm nâng make up style ai phí nâng cứ mềm tập phí á nè nà để trong ba class text style nâng chẳng dùm đại font phân sai lang tới đó xem sắp pixel phân variant small cap color rồi còn color số light blue vậy mà hay là ai anh chị chăng nhóm trang ai về đại element bao dương render mà chập sắp khớp rồi cặp bay chuột button cho cái họ nhìn khan nó cái họ button vô ấy bay chuột button button dot click functions bay đặt click button nhưng chập đam ip element tụi tôi ban class add class nào
Clash nè. Clash text style. Chắc nhầm còn tới xe text style mà. Nhìn. Ta, chắc nhầm chắc đam ra mà. Chắc phải đã chất click thì bao giờ từ tua bán à lấy trong IP mark nè thích ở lái center chỉ click thích những mark nè iPhone đã 20 mắt không thông tiếp click mắt vì làm mà còn này à chấm bộ image chẳng phải click má nhầm ai image rồi là ai em chí dot add class được khi nhỉ mà dân chẳng má dân add class má class kì class ai em chí chẳng phải này vịt pi rồi vịt tầm nắng à chẳng ai image mà còn đá thôi mà chứ machine auto thôi đấy. Phần tay sơ thêm machine auto support cho mỗi những element dạng phụ element dạng mạnh. Phần tay image chị ấy. Chị ấy. À, chị ấy cho bạn mới. Inline chẳng thơ mắt ai của phụ inline tới chị phần lọc bán. Và display phần lọc. Chẳng image yêu mau cả có nè nè chân dân trong bán khăn năng add khăn năng mà và ta dân ai add bị bay bán ta số tha add ta bị thở khí ọt thở khí ọt tiêu miên phanh hai tế bằng tay số tha ai làm chi khăn năng vì phở thở ấy dù mũi phì bụi phí và lọc ấy là mình xem hay dân phở thích ở là nhớ nè mong cả đá xem mấy nè chẳng vì admin ấy ở phạt cho mỗi nhóm anh đi tìm thế tại bởi xin nông cảnh này dân trong mà tham miên class môi tiết background color bg c chẳng class nâng apply background color yellow dân nhóm trong ai element p bao giờ miên class background color nâng này chắc nhầm add thêm pi mà ta up phở cơ bí hết nè công trường học mùi ảm mộc mì chẳng mát miền là nặng miền nặng đầy rồi gò ở miền 81 môi tiền miền 81 môi thở ca ban đôi pi chẳng đáy thời ca ban lệnh phi chẳng đá dương và trăm tầng quay đó là eight one eight climb ở đoan tiết đi dương ạ cặp bia tiền máu ba này dương đã tập cặp bia một tiền máu ba này chân chờ mơ eight one bao dương là kia ní check click máu anh đang ban được gì chân mơ lên đang tham môi nha chỉ eight one môi nha chỉ phi gì cô biết từ tôi ban làm lấy được gì chân má chân mang được khi ta sai bỏ ít muốn về để tới small cap hiện đợt chiến thì để sai ấy bỏ cái bộ mò xèo chúng tôi phong đôi khi nè thế phong và quan khi nè thành hai bia hiện bộ chiến phân đi hay style sẽ là hàng lờ style miền tây clan này element miền tân này chắc là mặt thử xe đọc cho mình đi đi ai tiến này là sao ta dương phở bột tông click ảnh chẳng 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 ta bột tông đang chênh được điên chắc bằng chứng hai cột lần chẳng bà trăm xe ngồi đọc cho mình đi đi ở phở các bạn Thank you.
That's how we do it. Đôi chú mô hình mà chả làm Image style. Ok. Chắc là apply á cứ image style. Nè, chắc sẽ còn bằng năng hay style bao dưỡng bằng này. Miền bằng này. Chú mà chăm thọ thôi nè. Thank you.
mình khéo thiệt. Anh A thiệt thiệt đúng thật là thay mình cái xe anh khéo. Nhưng sớ nhưng chẳng đăng về thai nhưng phở tại cầu. Nhưng phở vi sư mơ. Nhưng chẳng phải bỏ một chân. Đọc toàn luôn. Nhưng chẳng mà phở vô vi tức là khả nạ về xin một kỳ. Ta, mẹ kia toàn thuê chân nhỉ nắng. Thì hãy nói một tiệt. Ta add remove dân đăng ấy. Phổ lực môn đôi chỉ remove sắp bàn và riêng remove 2. Remove ở bên ấy còn vì add style nâng trao này. Vì remove clang nâng trao. Tạm chắc nhóm và riêng thọc có tịch. Chắc thọc có cứ vì ở special thoảng the check mở tha vía miền element à element nó miền style nó nè bảo miền hay vía tao remove cái trắng ông mà tha nhôm phở thọ gõ clang vần thọ gõ clang cái trắng nhôm đạn lơ phía nằng e quan chạy một tông remove hay remove ấy bị bạn vần tự đào vần chà. Ta bật sân dương phở S, ta chọn S bị S này vượt qua này. Ta thọc gó, bây ọt miến đi tới S, bây miến đi tới remove. Công chuyện này vui thế nắng nó phải bắt đấy nhỉ xây chim mẹ nè nắng nhưng phải đai ba lại đây chim mẹ này mà không ngon này tỏ chăng là môi tiết cứ mẹ sợ xỉ ai hả nhé mẹ sợ xỉ ai cứ sầm đạp apply style chăng u tơ ho thai ở nhóm ọt bẹp quan mà ai thì mua ở nhóm miền ở cái thủ là hết đỉnh thủ chăng nhóm chăng về chơi bữa tối nhóm apply xỉ ai nên nè nhóm đạp đồ là cái thủ
dot CSS យក មក ចឹង CSS method ហ្នឹង គឺ វា sub property របស់ CSS នៅ ក្នុង ហ្នឹង បើ សិន ជា យើង ចង់ ដាក់ style តែ មួយ គឺ មាន syntax មាន ថា សរសេរ តែ មួយ មក មាន អី គេ property របស់ វា មាន ថា color ពណ៌ អី red ចឹង យើង ដាក់ ប៉ុណ្ណឹង មក ពេល ចុច button heading 2 ហ្នឹង វា ចេញ ពណ៌ ក្រហម យ៉ា គេ នេះ តែ មក ចង់ apply ច្រើន យើង ប្រើ ជា លក្ខណៈ object ពពួក ដែល ច្រើន គឺ style object ពួក object វា មាន លក្ខណៈ key ហើយ នឹង value ហើយ ដូរ មក ជា ចុច 2 វិញ អានេះ ជា key អានេះ ជា value ដែល តំណាង ឲ្យ property មួយ មួយ ហ្នឹង ហើយ ចង់ បាន ច្រើន គបៀស ទៀត មក ហើយ បាន អី គេ ឲ្យ គេ check align ហ្នឹង check align ចឹង មក បតា ចង់ បាន អី ថែម ទៀត គបៀស ត ទៀត មក គបៀស ត ទៀត មក អី គេ អី គេ font size ហ៎ ໃສ មក នេះ ហើយ key វា មួយ មួយ ដាច់ គ្នា មួយ value ហ្នឹង ដាក់ ចុច 2 ចុច 2 នេះ ហើយ ចាំ ដូច object យើង សរសេរ ធម្មតា ចឹង នេះ ចឹង font size ដាក់ ប្រមាណ 50 pixel ដាក់នៅក្នុងហ្នឹងមានវាបរិខ font អញ្ចឹងអូខេចង់បានអីថែមនៅក្នុងហ្នឹងបែបដល់ J-Cory ហើយអត់ចាំ CM ហើយអស់ link បាត់ឆោអូឆាអមឺមួយ
មានសិក្សាតែគូវិញហើយខ្ញុំបំត្រូលសោះខ្លាំងអញ្ចឹងមានថាគ្រូរបស់នឹងគឺអត់ស្អាតហើយបាត់ទៅជ្រូននោះវាមិនថាវាកម្រនេះហ่าភាច្រើនវាកម្រស្អាតដូចសិស្សអាខានសិស្សអីគេស្អាតស្អាតដូចថាគេទៅរៀនគេ make up ច្រើនជាងគេហ่าយើង simple simple ឯងទៅហើយដល់ពេល3អី make up ទៅឯងទីគ្មានអារម្មណ៍ហ្មងវាមិនអាចខួរអីវាល្មមឆាឆាមិនអាចខួរអានរបៀបមើលគុណមើលគុណល្អគុណយើងមើលវីដេអូបាទហើយចឹងខ្ញុំមានការងារមួយយ៉ាងៗៗទៅហៅ3ឥឡូវចែយើងយើងដាក់ table មួយមកហើយពេលដែលយើង hover លើវាដូរពណ៌ដូរ background មករោមករោវា hover លើរោណាដូរពណ៌ហ្នឹង hover ដាក់ម៉ៅចាដាក់ម៉ៅយើងដាក់ប្រើ event hover ម៉ៅ hover បាទចាំពេល hover add ខ្លះនឹងឲ្យវាពេលដែល lane hover remove ចោលឬក៏ប្រើ toggle ក៏បានដែរ toggle វា add remove ខ្លួនវាហើយពេលដែលបង select លើវាមានថាយើងចង់លុប row ហ្នឹងចង់លុប row ហ្នឹងហើយ click លើហ្នឹងសួរថា log out មក log remove row ហ្នឹងចោលធម្មតាអា select លើមួយមួយយើងចាប់បានអាម៉ារ៉ូហ្នឹងមកអញ្ចឹងចាប់បានអ្វីដែលក្តោបអារ៉ូហ្នឹងអីគេ T body ទៅឯងអញ្ចឹង T body ចាប់ផ្ដើមពីមួយហ្នឹងមកនេះ dot ដុល្លារ T body dot remove ទីមួយអាណាទីមួយអាហ្នឹងចាជួយអត់ទេ hover ថាតែអញ្ចឹងគោលដៅរបស់យើងគឺតែបង្កើត table ចេញសិនណាក៏តែទៅទៅសេកត់ចេញ table សិនមកហើយចំពោះ add ខ្លះ add អីហ្នឹងយើងចាប់ event make over ចេះសិនចាំដាក់ក្នុង group ទៅចឹងដាក់ក្នុង group ពយល់មិនខាតខោចចេះខោចខោតខ្ញុំថតវីដេអូតាតឲ្យយល់ទៅចឹងនិយាយថាចេះពេលដែលមាន table ចេញរូបរាងហើយអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមយកម៉ៅទៅ hover លើ table ហ្នឹង hover លើ row ណា row ហ្នឹងមាន background color នៅមួយ row ហ្នឹងចាដាក់ពណ៌អីក៏បានពេលដែលយើងលេង hover row ហ្នឹងចាដូច style របស់ bootstrap md យើង hover លើហ្នឹងមិនមានពណ៌ទេចាចា៎តែខ្ញុំចង់ឲ្យប្រើ add remove ខ្លះថប់ក่อนហើយពេលដែលខ្ញុំ select row ហ្នឹងត្រូវដឹងថាខ្ញុំកំពុង select row ហ្នឹងហើយយើងចង់លុបបើចុច OK លុបលុប row ហ្នឹងហ្មងចា៎ប្រើតែប៉ុណ្ណឹង remove ប្រើ remove មួយទៀតពេល click សួរថាចង់លុបអត់បើលុប remove ចា៎ប៉ុន្តែបើទន្ទឹមតែហ្នឹងយើងគួរតែធ្វើមួយទៀតគឺចាំសំចាំលូបចេញពី object មកអា pen ចេញជា table ហ្មងដូរពី card មក table វិញអាស្រួលពីពី object ដាក់យកដូរទៅចូលដូរតែហ្នឹងឯងតោះឥឡូវចេះតែឡើងពេលឡើងថោះឥឡូវតោះឥឡូវយកពីអ្វីខ្ញុំចង់បានអីខំយកគ្រូគាត់ដឹងគាត់យកឥឡូវយកអត់អញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើឲ្យមួយមានថាខ្ញុំលូបពី object អា pen មកជា table ឲ្យណាណាអញ្ចឹងខ្ញុំលូបមកបានហើយយើងចាប់ដាក់ click remove ខ្លួនឯងអត់ទេខ្ញុំធ្វើតែ pen មកឯងខ្ញុំអត់ទៅនេះឯង
Table jQuery. Thôi chắc đôi cũng nhung tầm lạc của dương này. Thật chất ai tầm lạc rồi. Nhung thêm. Chắc là vậy đi dân thái cá cứ đi sẵn script. Còn nén phải lỗ tổng lắm script. Nhưng mà các thay bóp luôn ai mà không ai bạn con style con ai mùi. Ok. Chắc dân ở bậc ca data mùi. Thế nông data nó miên ID trong đó miên class ở đặt nè bên trong này. Ok, trong phần năng mà. Ok, trong dân miên đã ta phần năng dân chập nam thay ca. Ok. Tôi sẽ sẽ tụng bằng lý sân. Bằng lệch về. Trong bậc cát phân sân là khả mơ. Phật đã ta. Bởi nhóm đạn là lời đã ta. Chúng phải đặt ta dân chập đam thở cái for for đặt ta dân chập đam tờ rô thẹp bỏ sần tờ rô thẹp bỏ kê mà thẹp bỏ. Nhiều ở miền miền Tây hồ bơi, chẳng như giòn nắng mai, chẳng như nặng thêm một ngày. Ở đây là tam chật, chẳng mà lỡ gì, chẳng bập bênh ấy dân miền khang nắng, chẳng nhom ập đi té bỏ đi nhom lục chào mà non nắng nhom bật chào. Dựng đây thật nông nâng cứ miên thị ó hay nâng thị đi. Chẳng dương chạp đàm thử thơm mắt dò ả đà ta thằng ó nâng reflect cho thị bỏ đi dương thật đã cho lành. Chẳng dương chạp đàm thơm mắt bởi ca hẳn thân ấy được dụng môn ấy. Chẳng hẳn thân trong khởi bột mà gặp bán rồi gặp ai gặp bán ấy. And this mastering the day. Bạc tịch. Ok, nhìn đạp bột smile chó. Hay nhìn đạp bạc tịch nè. Xong khán cái này ní. Ồ nhầm lục trà mặt nhầm. Tại trong ba ta thẩm rồi. Thật ấy nhầm trong ba mình mùi nhầm. Thật ớt lại ní. Tại sao ta dướng cho khán chó. Thì bỏ đi bỏ thẹp bỏ chứ. Chẳng cái này nâng dương thử vô mà lại nhé. Đồ lá. Lấy thì bỏ đi. Bỏ đây kì. Cái thêm ớt lên nè. Tay thêm ớt đã khéo rồi đã không lụt. Đã khéo nữa khéo rồi nè. Append content. Tao phân nắng chanh á. Bằng chanh đếp tao thang rồi này. Ở toàn ràng. Ý mơ ơi tao toàn miếng sai gì. Thang rồi này mà. Ồ. Xong tao. Chẳng toàn dựa đạn tơ hả? Nghĩa cho bà chanh này. Thì quay thì dân vô tên ní cứ lại ní ID thử ấy. Đồ lá.
b dot id tạm má e d dot name d dot gender ai tập anh này cái bao giờ mình tập anh này chắc bao giờ mình tập nào bạn mình sai không nhưng mà toàn do sai mà đạt không chẳng dân thang thường ai mà chẳng về đại hô quá mình phù quá hay về click lên mà nấn xua xanh lục à ok chẳng về hô quá mình phù đã là lời nâng tay về lên hô quá bị bạn bằng tay về để dân click select lên nấn đạt qua nên đặt bằng tờ click lên nấn mà đón select máu mình phù nên đặt nó chọn này mà ta click lên thì bị bạn chẳng phải thật vỏ không có cái này click lên cái bạn miền ha ta ở miền bia s bằng miền bia thì một đôi chân mở nhé và thọc vào cái mà ta cái click mà đo nó cứ viết xuống này xuống mấy xe nhảy xuống thang lục ẩm chẳng chân dân chân gì theo bỏ ba này hay cô nó ngon miền anh bạn đấy ta mơ là bật hai bọc vàng ập dưới hiện cô nó bao nhóm cứ random mà cho thì bỏ đi cân nặng trắng xong ai vừa là lại bà vừa ai dân châu mê thì mới vậy ai đang ai dân phải chọc trên mà thì ai dân mang thì em ai thì thấy chế sáng chế bị ai vậy đó thứ hai quá thì thấy bị ai ngã chồng à lấy cha bà xếp chơi tiền mà thằng bà giật tập và tay bây giờ ba xin tay khi mà hiện chơi phải đi liền hiện sùa lên ca và đại bo thì và ca ấy hiện sùa lên khi cảnh sập này mau đôi cha và si bị cảnh sập phang sân ấy đôi kia tặng ông còn tặng thêm đồ lai tôi chẳng